Mga guys, kain po tayo. Aram pa ko itong sinabawang isda. Sarap, sarap, guys. Nasukob na di. Nasukob, ano nasukob? Uday, maaram. Pagkaon nila, papi. Ano ito? Diri pwede magbutang hin bisan ano nga mga materyales, sugad han construction materials, humay, kahoy, ug iba pa nga makakaulang han pag-agi nga nakakaokupar han pasilidad, labot la kon may-ada otorisasyon tikang ha konseho han barangay. Mga exemption an sumusunod. Diri sakop ini nga pagdidiri. Mga opisyal nga sasakyan han gobyerno nga may opisyal nga buruhaton. Mga emergency vehicle, ambulansya, bumbero, pulis, patrol, ug iba pa, ha oras han emergency. Mga opisyal nga aktibidad han barangay ngan gin-aprubahan han konseho. Penalidad, bisan hin-o nga makalapas hini nga ordinansa, tatagan hin masusunod nga penalidad. Thank you, God. Thank you, mga guys, sa panonood sa video ko. Bye-bye.